Kua whai te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara i te 150,000 tāra i Te Rūnanga Nui o Taranaki Whānui i Te Upoko o Te Ika mō te waka Te Raukura. I te taukumekumehia te mana pupuri i te waka nei, arā, hei tā te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara, nō rātou. Engari kāre a Taranaki Whānui i whakaae, me te aha, kāre anō te puehu kia tau noa, ahakoa te pūtea i hoatu i te rā nei. They were presented with a, a settlement agreement, which I guess the council will want to consider. We're hopeful that they will sign that settlement agreement. Uh, outlines uh, several points. One, that the original hull of Te Raukura will come back uh, into our care. The uh, Wellington City Council will renounce all ownership possession and they will end all legal actions in the High Court. He waka tauā anō kei te tāraia mō te kaunihera, ā, ka tāwharautia te waka tauā hou nei ki roto i te whare waka i whakatuwheratia ai i te marama o Huitangaru.